Kaya't kung basahan tayo di 2 Corinthians 9:8. And I would like to speak to you with this verse with the title of the message, The 5 Powerful Blessings from God. Sino kada kayo timayat nga mablesan kiniapo Diyos? Say amen. Very good. Amen. The Bible says in 2 Corinthians 9:8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Makita tayo kadeti nga bersikulo kakabsat, dagiti nabaknang nga parabor wenno blessing ti Apo, ket saan na tayo lang nga pagbalinan nga naan-anay, no di ket pagbalinan na tayo nga bendisyon iti amin nga naimbag nga aramid. So we are not only blessed, but we are blessed to be a blessing. God does not bless us only to survive. Ado tao nga survival ti biyag na. No kumusta ket kumusta ka, kastoy lata agrigrigat lata ti tao. No man pay mangmangan ngem agrigrigat. No man pay makaturturog ngem agrigrigat lata ti tao. Kasjay. Ngem ti Apo kakabsat, God does not only bless us tapno makasurvive ti panagbiag. He blesses us so that we can serve. Kada kayo mo't dita, alagat medyo na komportable labasit siguro ti panagbiag. But I want you to know that God does not only bless you for comfort. He bless you for contribution. Hana ka nga blinesan na ang iti Apo tapno mananam mo iti comfort iti panagbiag. Ngam blinesan na kati Apo tapno makakontribute ka kakabsat. So tapnon mapasamak daytoy, iburay ko kada kayo dagiti 5 nga nabibilag nga blessing nga gapo kana po Dios. Number 1, God enriches us. Sino kada kayo timayat nga maka-experience ya ti panang parangay iti Apo? Tayo nag-ima na. Amen. Ikayat na nga sa deti, God enriches us. He provides what we need. Itod na kada tayo ti pigsa, ti pagtrabahuan, no awang pay pagubraam, itod na kang kadeta nga blessing. Ikan na katinapintas nga income, lukatan na dagiti opportunities, ikan na kang i-connect kadagiti tattao, ikan na kati wisdom. Amin digitoy kakabsat, ket ipaay iti Apo kada tayo. Kunana nga ro di Bible, 1 Timothy 6:17, for every good gift, that they might not be high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God. Look at that. Who giveth us richly all things to enjoy. Richly. Ano ka nasawon ti richly kakabsat? Haan nga dete nakidit. No diket agayos richly kakabsat. Lukuma itayam tabasom yan ta gripo hanga tedted. No diket agobo kakabsat. Kasta ti panang pabaknang ti Apo no panang bendisyon na kada tayo. Ket on the other hand, ti Apo bendisyonan na tayo tinawadwad. Haalaeng nga tapno ingato na dayjay kasasaad tay ti panagbiag. Ngem kayat na nga ingato jay kapasidad tayo nga makaited. Ket itangal malem kakabsat, sapay kuma tasaan ka jay Kristiyano nga ingato lang ti Apo ti kasasaad na ti panagbiag. No diket si ka jay Kristiyano nga ingatom di kasasaad mo, di kapasidad mo, iti panangted. When God blesses us richly, He does not only intend to raise the standard of our living, but to raise the standard of our giving. So arod nga, blessed to be a blessing kakabsat. Kat no data ti biyag mo ita, Apo kat permi nga maragsakan ka nga makangeg, dito ibagbagat. Ngam no nagsarden ka ti giving mo kakabsat,
Kat mapadakiran ka, ngam hangga ko mga maop-oven, kan maop-upay. Gaputa pamalagip daytoy kada tayo kakabsat. Nag-imbag iti apo kada tayo. Sapay ko matati puso tayo, naimbag met nga panagpuspuso. Tapnon haan laeng nga agsagsagrap tayo ti kinaimbag iti apo. Datayo met i-extend tayo di kinaimbag iti apo kada tayo. Gaputa na imbag di puso tayo, nga mangipaay met ti pamendisyon kakabsat. Iso nga data, iti point na detoy, God blesses us to be a blessing. Kat di kay maragsakan, nang runa kada kay di kakabsat, alagat uray na rigat ti biag tahaway ko na yun at ta, no pagpilyam mo ti tao ditoy, kay kayat dalat tamot ti umay di kakabsat. DJ lang amin taawan iti opportunity. Kat agyaman kay unay iti apo, nga inikan na kay di kasta nga opportunity, nga napimpintas laeng iti kasasaad yo. Kat nangat nga to di kasasaad iti panagbiag. Nangat nga to nga talaga at deta piso yun tagakabsat kat 61 pesos midtuyag. Nagadayo nga digo kakabsat. Ngam sapay kumata saan laeng nga dijay kinaimbag ti apo gan ka iti kitaeng. In response, masapol nga na imbag mo tapusom nga mangipaay kakabsat. God enriches us. Are you glad nga ti apo ket parparang ayon na ti biag mo kakabsat? Amen? Well, praise God for that. Number 2, not only God enriches us, but secondly, ipanagbiag, deti ket blessing kakabsat. God encourages us. God encourages us. Amuyo ti trabaho, makabannog, makautoy kakabsat. Diba? No sang-sangwam dagiti adu nga pressures, kamkamat kakadagiti deadline, sakan tupelang makangkangeg iti hana na imbag maipanggepken ka, tapos adda dagiti hamo makakin naawatan nga tattao, ket no dadduma ti makita ti tao, kingka dagiti pagkamalyam nga di da makita di kinasayaat mo, aket talaga nga makaupay kakabsat. Ngam ammom kadagita nga kanito kakabsat, haan lang nga milk tea ti masapol mo da eh. Haan lang nga kape ti talaga makatulong kingka da kakabsat. Italaga nga makatulong king kagat di encouragement nga gapo kini Apo Diyos. Iso nga blessing ti encouragement di yo laam mo kakabsat. Encouragement is the oxygen of the soul. Now, kada tayo nga Kristiyano, let me take it further kasi hanlaan nga ti practical iti kasapulan tayo ti encouragement ti Apo. Nang runa ti panagserbi tayo ti Apo. No dumaga po kadagiti, dadagsen ti panagbiag, maupupay tayo nga mapan makigimugan. Agklami istay ti panagserbi iti Apo. Namamuyo nga kapsat, nagbintas ti encouragement ti Apo kada tayo. If you are faithfully serving God, you are faithfully giving your tithes and offering, you're faithfully nga hamuliplipatan ket kankanayon ka iti panagdaydayaw ken kuana ti aldaw ti Domingo. If you're faithfully helping the ministry kakabsat, kaya't kung nga maamuam nga ti encouragement ti Apo, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love. No nabannog ta pusong encouragement na kati Apo, kunanahang kunalipatan, ammo. Ket no kaslakit kita kakabsat kasi datayo nga minaket kayat tayo nga digiti aramiden tayo ket agbunga at da resultana ken kas DJ expectaren tayo ngam hammot ta mapasama kakabsat. God is not calling you for the result. He's calling you to just do your job. He will take care of the result. Amen kakabsat. Una na Galatians 6:9, let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Deta word nga faint not, iso detat problema tayo kakabsat. Kasi amom no apay nga agquit,
iti Kristiyano, hanga gaputan na rigat iti Christian life. Ngam gaputan na upay kakakabsat. Usipin nyo tayong bagat. The reason why people quit is not because the Christian life is hard, but because they are discouraged. Because no matter how hard the Christian life is, how hard, difficult the ministry is, if you are not discouraged, you will just keep on going on. Am I correct, kakabsat? Amen. Oh. Kasla ko man bisikleta kakat agpasang at kakakabsat. Kaya ni Haris ti kadkadwami agbisikleta makisalsali ti racing ti bike dito idi ori Domingo. Kaya Haris. No agpasang at kakakabsat. No apay nga maatras ka. Haan nga gapo tahan na kaya ta bisikletam. Tigapo na hamukayan kakabsat. Kasi kayam lakit de, sumang-at ta bisikleta kakabsat, maisang at na. Kastamot iti panagserbi ti Apo. No apay nga agquit ta Kristiyano kakabsat, haang nga gaputa narigat. So nga mo ibagbaga nga, apay mo't nagquit ka, narigat, haang nga gaputa narigat, naupay ka kakabsat. Kasi uray narigat, no napigsalat ta determinasyon kan pakinagam mo, hanggang agquite. The spirit of a man will sustain his infirmity, kunana. But a wounded spirit who can bear. Iso nga patsyek launay kakabsat, nga no may panggap ti panagserbi ti Apo, saan lang nga salun at kirid kanpig sa ti blessing di ta kakabsat, jay encouragement ti number 1. Tauray nagsalunatan ka, kaubingam kabambanwagam ket kapigpigsaam, no naupay tapusom kakabsat, nalpay kahangkang ka makapagserbi iti Apon. Iso nga ti may kadwa nga blessing, God encourages us. Kat Lucas na nga rod kakabsat, binigat nga rod devotion kayo, tadiyo na mo nga, di kita devotion kat isot, mang-encourage king ka. Amen? Number 3. Not only God enriches us, God encourages us. Number 3, God empowers us. Amen. God empowers us. Ti kayat na nga sa wundeta kakabsat. Han nakalaeng nga inikan iti Apo iti aramidem. Tulungan nakapay nga mga ramid. Han nakalaeng nga inikan ti Apo ti problema. Tulungan na ka nga mangsango kadigita nga problema. Ang nakalaeng nga inayaban nga administry, tulungan na kapay nga mga ramid iti ministry. Iso nga no maipanggap ti panagbiag, panagserbi ti Apo, wano panagsango kadigiti problema, una ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ, which is strengtheneth me. Amen. Kaya't nangarod nga sawan kakabsat, hang kayo nga agbuteng, hang kayo nga agatras, hang kayo nga agsanod kakabsat, kadagiti problema, kan kadagiti assignment ti Apo, gapota God empowers us. Praise God for that. Mariknak deta kakabsat, itik inaldaw nga panagbiag ko. Ipanag-ministry, both kadagiti basit nga ministry kan dadakkel, both kadagiti simple kan complicated, nakita kakabsat, God empowers us kakabsat. So ako na ni Apostol Pablo kat I have learned in whatsoever state I am kunana, for I know how to abound and I know how to suffer need. I can do all things through Christ, kunana. Urayan na't pangit ipanam kanya, kayak nga saranten amin di kita. Gaputi Apo nga mangpagpabilig kanya. So, Amen. brethren, God empowers us. Amen? Number 4. Amen. God equips us. God equips us. Oo. Praise God kakabsat. At
Ti apo ket ikan na tayo iti no equip ko nam ngamin sa bali dete inka man agpasada ko nam ket di ka man ikan tricycle na. Kakasanor nga agpasada. Di ba? O, inka agkarpintero, awam met iti tools mo. Alangan nga karatsem nga rod deta lansa. Wata! Kunam nga rod kakabsat nga ilansa. So, narigat ti agubra no awan tools mo kakabsat. Kat kastamot ti ministry, God supplies what we need. Tapno ma-accomplish tayo ti ministry, kat praise God. Deti church tayo langan ng kakabsat, aya? Dagiti kayat tayo nga aramiden, kan kayat ti apong aramiden tayo kakabsat, He supplies our need. He equips us. Manpower, di ba? O, resources, ano pa'y kakabsat? Ibaga mo no anak kasapulan tayo. Iso nga nagmayat ti agserbi ti apo kakabsat. Nakamaymaya ta talaga. Praise God. He equips us. Oh. Amen? Iso nga Amen. hantay ko mga ipaidam nga rod iti biyag tayo kakabsat. Iti panagserbi tayo iti apo. Number 5. Maudi. God expands us. Anatay laeng nga i-enrich. Anatay laeng nga i-encourage. Anatay lang nga i-enable or empower. I-equip na tayo. Ngam nang runa ti amin. I-expand na tayo pa'y kakapsat. Amo ka na sa kung dito expand ti apo palawaan na kakakapsat. Palawaan na ka. Oh, unlimited. Idi Webes, napangkuing kararag DJ Tutorial Center nga linukatan ni Brother Roldan ka ni Sister Sunshine. Apo, dakkel ti potential na kakabsat DJ Tutorial Center na. Kasi, nakita kakabsat, di giti sumagmamano nga factors no apay nga da potential na. Umuna kakabsat, right merchandise. Napintas di in-offer na nga serbisyo. Oh, so nga kunak, masapol nga right manner deto ikunak. Honest and quality. Tapos, right manpower. At dati tao na eh. Di ipag na kat isuti, agbantay kakabsat. Kat kunana kanya akong kat pastor, 18 nga ubing tinagenrollen ti summer class kunana. At 200 pesos per child per hour. Mayat ti potential na. Iso nga, ijay building, ijay nga to, ada bakante, na pamikinita. Kunak kat sister, hana adayo nga pati deto, kat upaam to pa yung kunaking kuana. Amang kakabsad. Kat nagpintas ni jay message ng in-share ko ata, kunak kadakwada di jay teachers. You treat this center as an environment. Dito na eh. Oh. Kunak, you treat this tutorial center as an environment. Oh, kasi kakabsat, the environment ti adunga ubing itatak, mang korupsyon ti panunot. Dapat daytoy construction ti panunot. Oh, di ba? Katap no agbalin nga constructive environment, talo ti masapulyo. Number 1, excellence. O di ba? What is excellence? It is doing the ordinary job in an extraordinary way. The difference between ordinary and extraordinary is the word extra. You make it better. Take it further. Kumpara ka dagiti tutorial dito, mas lana ingin nyo pa kat uray ingin na yu pa iti charge yo sa pulen na kayto dagiti tattao. Kasla deti ministry tayo ita, I don't want to say this nga pagpangas kanyayo. Ngam sapsapulen ti daddo mga papastor ti pastoryo. Gapu ka deto yung ministry nga inted ti apo kada tayo kakabsat. Excellence. Oh. Number 2, tapno agbalin nga good environment, empowerment. Ano ka sound empowerment? Dapat ti goal yo, ti kadaubing nga tutoran nyo, ti gijay difficulty kadakwada, complex, pagbalinin nyo nga simple.
Ete no agawid to ubing ko na nagat mama. Ammo kon ti agplas naglakagayam. Di ba? That's empowerment. Kat number 3, empathy. Anyo nga iparik na kadagitay nakapsot nga kasla maimamagda. No diket iparik nayo nga yakang yakada. Diba? Kadi kararag yung kakabsat, adut isped teachers tayo dito eh. Darilin, Darut, lapit isped kaya. Major. O isped major. Ayang ka nga isped, okay? Huwag gaya. Kasi no isped ka, special child ka no ka. Ang bira naman, no? Isped major na digito eh. Kat ita kakabsat, adamay sa nga di jayan therapy school di talawag para ka digiti special child. Kat tisingir da kano kat 1,000 sa labit per session. 1,000 per session kakabsat. 1 hour la day jay. Iso nga ko na, dagayo, kasi handapin nakastrict ti trabaho, digito isped major tayo. Mangkwa tayo, mang-start tayo ti businessan, iti tutorial, therapy center. Dito'y bakara para ka digiti special child. Imbes nga 1,000 iti i-charge tayo, 800. O, di ba? Nalaklakat do agasot. Amen? Santo digiti special child, sursurwan tayo nga violin. Isumot ti kasla extra na di jaya. Sursurwan tayo nga piano. Among digita special child, talented digita kakabsat. Talented digita. Somebody needs to care for them. So nga masapol ta empathy kakabsat. So nga, wow. No adda ka daking kaya niya yun, deti tanlo ko na talaga nga sapsapulan danto deti tutorial. Kuna digita teacher ka nung nga kastagat ko na dagat. Pauna yun sabsabali di imbaga ni pastor ko na daga kakabsat. Kitan nyo man? Amen? Naggapo amin ka na po, Diyos di kita. Iso nga, nagmayat kakabsat ti agbiag. Nga ti apo maritnam jay talaga nga, no anyat kasapulam nga grace, no anyat kasapulam nga blessing, isabot ti apo kakabsat. Amen? Kat ni, ikararagyo, deti church tayo, permimutan nga palawaan ti apo. We are not just being blessed by God. We are now being a blessing. Di ko na ni Abraham nga, and thou shalt be a blessing. Kasta ti makita ti church tayo, kakabsat. Kita mo di Genesis 12:2. Kasla mo la Abrahamic covenant di church tayo. Kuna na ta Genesis chapter 12 verse 2, anak ko na idajay. I will make of thee a great nation. I will bless thee. I will make thy name great kuna ti Apo, and thou shalt be a blessing. So ti purpose ti Apo nga itag-ay na tayo, hanggat tapno agpalangguad tayo, ngam tapno agbalintay nga blessing. Paunay kan kakapsat. So nga, dagay nga members, kas lang nagmadiman lang kami nga siyak nga pastor ti mangitagtag ay ti sarili tayo nga tugaw eh. Aya, kas lang nagmadi nga siyak ti mangibagbaga digiti nga sapay tahandak ma-misinterpret. I do not mean nga kas lagpangpangas tayo kakapsat ngam may isa lang nga kayat ko kami na ipakita kada kayo. Nulugan ko mada ito eh. Awan tumaptapwak kaming gagabsat. Masapo na sumurot tayo. At mairanod tayo iti pa ng bendisyon ti Apo kada tayo gagabsat. Amen? So, brethren, ito ti message ti Apo kada kaita nga malem. The 5 powerful blessings of God. God enriches us. God encourages us. God empowers us, God equips us, God expands us. Ti saludsudot ken ka iti dayti nga malem. Sa dinno dita iti kasapulam iti agdama. Kasapulam kadi nga ti Apo i-enrich na ka, ang napaidam ti Apo. Kasapulam kadi ti encouragement ti Apo, gapo tamalidlidayan ka maupupay ka ti panagbiag. God will encourage you. Kasapulam ti empowerment, takas laham mo kaya, digiti ubraam ti aldaw-aldaw, God will empower you. Kasapulam dagiti gamit, tapnon maaramid mo, digiti aramid mo, God will equip you. Kaya't mo ka di nga palawaan ti Apo, iti influence mo, God will expand you.
Ngamti lang ibagat kada kayo, agtalinaid tayo nga napakumbaba. Awan nagkuskus pag, awan nagpangpangato, awan nagpalpalangguad, agtalinaid tayo lang nga napakumbaba kakabsat. Kat ti Apo naragsak to nga kang kanayon, nga mangiparukpok iti parabor na kada tayo. And all of God's people say, kakabsat, anyaman iti kinasipnget dagiti naglabas tayo. Gapo ka digitoy, nalawag iti masangwanan tayo. We have a bright future. We have a glorious future because of these 5 powerful blessings of God. And all of God's people say, Amen. Apo, agyaman kam ka, anyan Apo nga bendisyon nga manggagan digitoy nga karim, kauray kasano ti kinarigat ken kinasipnget dagiti naglabas at dalawag iti masangwanan gapo kadigiti nga karim nga parang ayon na kami, i-encourage na kami, tulungan na kami, ket i-equip na kami, i-expand na kami so we can bless others. Indeed, enrich us so we can give. Encourage us so we can continue. Empower us so we can overcome. Equip us so we can grow. And expand us so that we can bless others. This we pray in Jesus' name. Amen and amen.